Good afternoon. Hi. Hi. We'll wait for the others for a while, okay? Did you finish lunch? Not yet. Not yet, okay. Okay, so shall we start now? Someone, are you feeling well now? Someone, are you there? Yes, Chair. Are you feeling well right now? Yes, Chair. Because it has been a long time that I haven't seen you in my class. Yeah. Okay. Can you hear me well? Yes. Yes, okay. Okay, so we'll start now. Where are we? I think we have finished up to here, right? Chair, I have a question with the project. Oh yes, what is that? Is it we can only choose from that boxes, right? Yes, Okay. you have very limited choices there. So I recommend you to choose this one because it is a good topic to give presentation, and you can find the resources quite easily, right? Yeah. So how about the others? Have you decided on the topic? Yes. Which one will you go with? One? Secret. Oh, that's a secret. Okay, so that will be like a surprise for me, right? Okay, secret. How about Migwa? I haven't decided yet. Okay, great. And Tamo, did you know about the presentation? No, Chair. Not yet. Okay, so actually we have a presentation and the presentation date is on 28. 28, right? 28ရက်နေ့ကျရင် presentation ရှိရယ်နော် အဲ့တော့ဒီ topic ထဲကရွေးလို့ရတယ်ကြိုက်တဲ့ဟာရွေးလို့ရတယ်အဲ့တော့ 5-minute presentation လို့ပြောပြီးမယ်တစ်ချက်10 minute တော့ပြင်မယ်10 minutes အဲ့တော့မသိရရှိလို့ရှင်ချက်ပြန်လာပြီနော်တမရလားရှင် ဟုတ်Chair. ဟုတ် okay so is there any more question for the presentation? No. Not yet. Not yet. Okay. So either we have to continue this one, right? Non-fiction. Am I right? It's on page number 84. What is the difference between fiction and non-fiction? Oh, pardon? What is the difference between fiction and non-fiction? We normally read fiction for this part, right?
So here that is non-fiction. So what is the difference between them? Fiction is fiction and non-fiction is non-fiction, right? What is the difference? Can someone explain that? It's a line ကြောင်ဝိုင်းပြောအောင်နော် it's a line သိပ်မကောင်းလို့ထင်တယ်ဒီဘက်မှာလေဘယ်တော့ Wi-Fi နဲ့ချိန်ထားတာဆိုတော့အကယ် line မကောင်းရင် data နဲ့ပြန် join ပါမယ်နော် Yeah, tell me the difference between the two. Fiction is fiction and non-fiction is true story. Non-fiction based on the facts, right? For fiction ones, we have to read like short story, novels, like that, right? For non-fiction, we'll have like kind of history things or like biography or autobiography. So those are non-fiction, right? Which are based on the facts. Okay. So for number one, read about honest Cambridge and the extract from a little histories of the world. For whom do you think the book was written? So first we'll discuss question number one. So you can read this extract and you can get the answer. Just read this one. And tell me who are the intended readers for the author. So did you get the answer for number one? Yes. Okay, so for whom do you think the book was written? For the readers. Of course, Jolie, for the readers. Can you give me more specific answer for that? What kind of reader? You can get your answer from this paragraph. Did you notice that? Did you get it? Is it like students? Is that a student? Like it wasn't intended to be like a school history textbook, so definitely not. It's not for the students. Although we have to read this in our school book right now. His actual intended readers are not the students because it has been written like it wasn't intended to be like a school history textbook, right? So definitely not. It is not for the students. So it is for the readers. Right here. The answer is right here. The ones who will read for pleasure, right? Got it? 下来 How to? How? Okay.
Because he said, like, I would like my readers to relax and to follow the story without having to take notes or to memorize names and dates, right? So maybe his intended readers are kind of like lazy person who don't want to think very much about the context or about without memorizing the dates and the events or the names like that, right? Okay, so let's move on to number 2 now. Read the test again and answer the question. So we'll do number 2 right now, and we'll check the answers together after that. There are altogether 4 questions there, and we'll discuss together after that.
Have you finished? Yes. Yes. How about the others? Have you finished, guys? Yes. Yes. How about Megaba and Tamo? Yes. Yes. Okay. Yes, Megaba, sir. are you there? Oh, yes. Okay. So shall we check now? Number one is the writer refers to two important contributions to world knowledge from Arabic culture. And what are they? Oh, what are they? Hey, tell me the answer for number one, guys. Hey, Louis, number one ဘယ်လိုဖြေထားလဲလို့ Place value and Place value and the place value တစ်ခုနဲ့ကျန်တဲ့နှစ်ခုကကျတော့ attractive နဲ့ easy to write ဆိုတာပဲ there are two important contributions to world knowledge from Arabic culture. So we also have to take into account of the tails, right? The number and the tail. These are the The two tails, things. where's tails? Huh? The tail is doing. Arabic culture နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မှဆိုတော့ဟိုဖြစ်တာက1001 nights or till ရဲ့ Arabic numbers တွေရဲ့ two contributions အဲ့ဒါကိုမေးတာဒီတော့ဘယ်နာတော့ရှာနေကြအောင်အော်မေကုန်းကိုနားလဲမှုလွယ်သွားဟုတ်တယ်နော် ဖြစ်တာ Arabic ကနေစဉ်းသက်လာတဲ့နှစ်ခုဆိုပြီးထင်လိုက်တယ် Arabic ကိုကျတော့သူကပြောထားတာ what knowledge from knowledge နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မှဟုတ်တယ်နော် Arabic culture နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မှအရေးကြီးအချက်နှစ်ချက်ပြောထားတယ်အဲ့ဒါက1001 night tills ရဲ့ numbering system ရဲ့ so there are two things right have you ever heard about 1001 night tills ဖတ်ဘူးလားတကယ်လားတပုတ်လေးအောင်ဖတ်ဘူးလား ဖြစ် မဖတ်ဘူးအထောက်တညပုံမြင်များဆိုပြီးတော့ကျတော့ပေါ်တာပြန်ထားတဲ့ဟာအောင်ရှိတယ် so you can try that နော်ပုံမြင်နေနော်ဒါတွေးလိုက်တာဖြေရမရတော့ actually that is quite easy so number two look at the sentence and the second is even more fabulous than the tills although you may not think so so why do you think he adds the phrase although you may not think so remember who was he writing for so we have to connect this one with the question number one so why did he add phrase that you may not think so what is your answer for number twoဘာဖြစ်လို့ထည့်ထားတာလဲအဲ့ phrase လေးကို Actually he adds that phrase in a humorous way so what is the answer why did he add that ဒါဟာတာအနေနဲ့ရှင်းပြပြီးထည့်ထားတာအဲ့ဒီရဲ့ phrase လေးကိုလေမင်းကတော့စဉ်းစားရင်မဟုတ်ပေမဲ့လို့သုံးထားတာအဲ့ဒါဆိုရင်ဘာဖြစ်လို့မင်းကတော့စဉ်းစားရင်မဟုတ်ပေမဲ့လို့ဘာလို့သုံးထားတာလဲ How did you answer guys ဘယ်လိုဖြေထား အဲ့ လဲ ဒါမဖြေတော့မသိတော့ မဖြေထားအောင်ဒါပေမဲ့ ကြော် skip ထား ထား တယ်ကြော်ထားတယ် okay how about တက်မွန်အမေကွာ ဖြေ ကြော် တာ ထားလားမဖြေထား okay အရင်ကြီးရတော့အမျိုးကြော်တာ okay ကြော်ထားတယ်အဲ့ဆိုတော့စောစီကြော်ထားတယ်ပြောကြပါလားငါတို့ရေထိုင်ပြီးတော့ငါနံပါတ်တစ်ချက်နံပါတ်2တော့မရအောင်လို့တခါပြောအောင်ပေါ့ငါမမေးနေရထိုင်ပြီးတော့ okay အဲ့တော့ဘာဖြစ်လို့ထည့်ထားလဲဆိုတော့ပထမသူရဲ့ intended reader တွေကဘယ်သူတွေလို့ပြောထားပြီးသားလဲ without thinking too much ဟုတ်တယ်နော်စဉ်းစားကြမလို့ဘူးလို့ပြောထားပြီးသားအဲ့တော့သူ intend လုပ်ထားတဲ့ readers တွေဒီဘယ်လိုစာဖတ်သူမျိုးလဲဆိုတော့စာတစ်ခုကိုစဉ်းစားပြီးတော့ဖတ်စရာမလိုတဲ့လူမျိုးဆိုတော့ခါကျတော့စဉ်းစားမှမဟုတ်ဘူးလို့ပြောချင်တာလိုက်ပြီးတော့စဉ်းစားမှမဟုတ်လို့ because you guys are too lazy to think that so that is kind of like he add that phrase in a humorous way got it ကျန် reader စိတ်ဖတ်တတ်တာပါ အဲ့တော့နည်းနည်းလိုက်ပြီးတော့စဉ်းစားမှပြင်းတဲ့လူတွေအတွက်ကိုသူစာအုပ်ကိုပေါ့ပါအနေနဲ့ဖတ်ဖို့ထုတ်ထားတာဒါပေမဲ့ကျတော့ school စာအုပ်မှာအဖြစ်လာတော့မတတ်နိုင်တကယ်သူကကျောင်းသားတွေအတွက် intern လုပ်ထားတာကိုမဟုတ်ဘူးเนาะ okay ဒါဆိုရှင် number 3
Which number system does the writer say is easier to work with and why? So which number system is easier to work with? Arabic or Roman numbers? Which one? Arabic. It's easier. Arabic. Okay. And what is the reason that the Arabic numbering system is easier? Because we write Why is that? 100 with a 1 Mhm. followed by 2 0. So it has like value system, right? အဲ့နောက်ဆုံးတစ်ပိုက်တော့တိုင်းတားထားလိုက်တာ Or data. Okay, actually it has place value. It makes us easier to write down the numbers. Not like this one, right? For this one, we have to memorize like this one for 1 and this one for 5 and this one for 10, this one for like 50, like that, right? We have to memorize it. But for the Arabic number, we don't have to memorize the symbols, right? Because we already have the place value, right? ဟုတ်တယ်မလားကျွန်တော်ခု10ရာနေပဲသွားတာကနန်းနေကိုဟုတ်တယ်နော် ဟုတ် တစ်ကတော့ဘယ် symbol နှစ်ကတော့ဘယ် symbol သုံးကတော့ဘယ် symbol ကျွန်တော်မှတ်စရာမလိုဘူးလို့ပြောထားတာ so that is why it makes us easier to write down the numbers, right? အဲ့ဆိုကျွန်တော် Roman ဆိုလို့ရှိရင်ဘယ်လောက်ရေးတတ်တယ်ဟုတ်တယ်နော် sorry Arabic ဆိုရင်ဘယ်လောက်ရေးခိုင်းရေးတတ်တယ် Roman ကျဆိုရေးတတ်လားတစ်ကနေ10ရေးတတ်လား ရေးတတ်တယ်လို့ထင်တာပဲ How about 1 to 100? Not sure. Not quite sure, right? တစ်ကနေ100ထိဆိုနည်းတိုင်ပါသွားပြီဟုတ်တယ်မလား So that is why it is more difficult than the Arabic numbers, right? Because it doesn't have place value. We have to memorize the symbol there. That is why. Okay, so how about number 4? Which of the two contributions to world knowledge about the writer thing has been more important? So which one is more important, the tales or the numbering system? So which one is more important for him? The number system. Yes, the numbering system is more important than the tales, right? Yes. Okay, so did you get all the answers for number 2? Is there any question for that? No question. So let's move to number 3. Find examples of the following extras. So we can do this one together, okay? Because that will be quite complex for you. So number 1, you have to find a topic sentence which introduce the topic of the paragraph. So which one is a topic sentence for this paragraph? Topic sentence means a sentence that can cover up the whole paragraph, right? Or the whole idea of the paragraph. So which one is the topic sentence for the first paragraph? This sentence, right? This is a topic sentence for the first paragraph because he said that there are 2 things that we have to especially grateful to the Arabs, right? And later on he elaborate what are the 2 things, right? They are the tales and their numbers, so it can cover, right? The content of the whole paragraph. So that is one that is the topic sentence of the first paragraph. Got it? Okay. Yes. Yes. So how about number 2? 2 sentences which refer to the things the writer likes. So which sentences can refer the writer's preferences? So we have to give 2 sentences that can refer the writer's preferences. So what are they? So this is the answer for number 1. So which 2 sentences can show the writer's preferences? So is it like the second is more fabulous This than one, the right? tail? The second is even more fabulous than the tail. Yes, this sentence can highlight his preference. And how about the second one?
The second sentence that show his preference. Can you find it? Second sentence. Not Second. sure. Second paragraph here. I mean the last paragraph. Could you have come up with that? This one. This invention is even more amazing than the 1,000 and the 109 put together. So this sentence can also highlight his preference, which one he prefer like that, right? Got it? Got me, no? Okay. That's all in. Now check out sentence making comparison between two things. The same sentences. Comparison bar, more fabulous than, right? Even more amazing than. So the same sentence. Got me, no? Okay, so the last one, a sentence which refers back to the beginning of the paragraph and concludes it. ရှင်းဆုံးပေးထားတဲ့ idea ကိုပြန်ပြီးတော့ဖော်ပြပြီးတော့နှိကုံးချုပ်သွားတဲ့ sentence ဘယ်ကောင်လေးလဲ Which sentence is that? Our eraser, no? Can you find it? Guys, the last sentence of the second paragraph. ဟုတ်လား ဟုတ်တယ်မလား သူအပေါ်မှာလဲပဲအပေါ်မှာလဲပဲသူက Arab တွေကိုကျေးဇူးတင်2ရက်ရှိရယ်ဒါပေမဲ့ he focused on the numbering system more than the tails, right? The numbering system ကို focus လုပ်ပြီးရှင်းသွားတာ numbering system ကပို့ပြီးတော့ fabulous ဖြစ်တယ်လို့ပြောတာနောက်ဆုံးမှပြန်ချုပ်တဲ့ခါကျတော့ it's even more amazing than blah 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 လို့ပြန်ပြီးချုပ်သွားတယ် the same idea ကိုပြန်ပြီးတော့ mention လုပ်ပြီးတော့ဆွဲချုပ်ချလိုက်တာဒါဆိုရင် the last sentence ရမလားရှင်ရလားရှင်ဟုတ်စာမိုက်ကအရန်တူဝယ်လေအဲ့မှာကိုဖြေရပြနေကြတာရလားတကယ်ရောရလားယူတို့ကြည့်ရနည်းနည်းလေး confuse ဖြစ်နေတယ်လို့ပဲအရန်လွယ်လို့မတွေ့တော့တာထင်တယ်ဟာလားဟုတ်ချင်ဗိုက်စာ အဲ့စာနေလို့ပါ ဘိုက်ထားနေလို့ဟဲ့မစားရသေးဘူးလား စားတယ်ဆိုတင်ချာနောက်ကြမှာပြီးလို့ ဟာတင်စားနောက်ကြရပြီလားဘယ်ချိန်လွတ်တာအောင်တင်စားဘယ်ချိန်လွတ်တာအောင်ဆက်တက်မှာလား တက်တက်ဆိုရင်ရှင်လည်းနောက်ကျဒီနေ့ဖြေတိုင်နေ ဖြေတိုင်โอเคအဲ့ဒါကျမတို့မစားလိုက်ရပါဘူးပေါ့လို့မျိုးပေါ့နော်ပြောချင်တာအဲ့တော့အလုံးမလုံးတော့ဟုတ်လားအုံနောက်ကအလုံးမလုံးတော့လား တချို့လောက်လွတ်နေရှင် နှစ်ချိုးလောက်လွတ်သွားတယ်ဘာလို့ဘိုက်စာလို့ကျမ live ဖြည့်ပေးနေအောင်နောက်ကနေ follow မလိုက်လာကြအောင်เนาะအမှန်ဆိုဒီစက် live ဖြည့်ပေးနေအကုန်လုံးလေဒုက္ခပဲကဲအဲ့ဆိုနည်းနည်းလေးဆက်သွားလိုက်မယ်เนาะထပ်ပြီးတော့လေ Number 4 the writer uses the following technique and 5 examples of them in the text asking the reader questions that readers တွေကိုတိုက်ရိုက်မိထားတဲ့ question ဆိုရဲပါတဲ့ sentence တွေဆိုတချောင်းလောက်ဆွဲထုတ်ပြပါလား Could you have come with such a useful invention? Okay, that is quite visible, right? ရတာပေါ့အရင်ရတာပေါ့ဒီဟာလေးဟုတ်တယ်မလား Could he have come up with such a useful invention? So he directly asks the readers a question. Yes, correct.
Okay, and next now the quota addressing the readers directly. Readers they would direct like that. Oh, sorry. Direct business လေအမအလုံးလို့တော့ပါဆိုဘာကြီးပြောနေမှန်းမသိရဟုတ်တယ်မ ပေါ လား င်ချစ်လိုက်ကြတာ 这来了 တက်လိုက် 你 တာပါ။ဘာလဲပြန်ပြီစိတ်ညစ်တယ်။အရင်ဆိုရင်ထပ်ပြောအရင်ဆိုရင်ဒေတာနဲ့ပဲတက်လာခဲ့တယ်။ဘာလို့ဆိုတော့တစ်ချက်က Wi-Fi ရဲ့အပေါ်တစ်ထပ်မှာရောက်နေပြီးအခန်းကလည်းလုံနေဆိုတော့ Wi-Fi မဝင်ဘူးတဲ့အခန်းကမရအောင်နဲ့တူတယ်။ကဲပြော direct address လောက်လိုက်တာ။ ပြလိုက်တော့မယ်တခါ because you say နေပြောကြည့်ကြည့်လို့ပြောတာဟုတ်တယ်နော်ဒါဆိုကျွန်တော် readers to direct address လောက်လိုက်တာဟုတ်တယ်နော်ရမလားရှင်ကြားလာရင်ဒီသက်တန်ကြားရနော် okay ကဲနောက်တစ်ခုကကြတော့ using adjective which shows his opinion ဆိုတော့36ခေါက်လောက်ရှိရင်အဲ့ကောင်ပဲခဏခဏတော့နေရဟုတ်ပြီနော် more fabulous more amazing ဒါလေးပဲနော်သူ့ရဲ့ဟိုကို opinions ကို highlight လုပ်ပေးတဲ့ adjective တွေနောက်ပြီးကြတော့ making comparison the same ဒါပဲ humor တုံးထားတယ်ဆိုခုနပြောရတဲ့မှာအဖြေပါသွားတယ်ဘယ်ကောင် humorous way လေးနဲ့ထည့်ထားရလဲလို့ပြောထားလဲ although you may not notice yes although you may not notice အဲ့ဒါလေးကတော့ humorous sense လေးနဲ့ထည့်ထားတာနော်နောက်တစ်ခါကျတော့ an informal conversational style there are so many ပဲနော် listen here is a number ဒါဆိုရင်ကျွန်တော် informal conversational style ထည့်ထားတယ် because you say နေပြောကြည့်ကြည့်ဒါဆိုလည်းကျွန်တော် conversational style ကိုသုံးထားတာပဲအဲ့တော့ဒီကောင်တွေပေါ့ example လေးရအမလေးဂျိုလီတန်းလက်တန်းနေရယ် ဟုတ်ဘူးချက်တော့နာလို့ ကဲဒါဆိုရင်ပြီးသွားပြီ number 4ထိပြီးသွားပြီတမလိုက်ဖြေပေးရအကုန်ပြီးသွားပြီအဲ့တော့ဗာမေးကြရှိသေးလဲမရှင်းတာရှိ မိ သေး ခွ လား တော့မရှိဘူးချက် မေးကတော့မရှိ okay အဲ့ဒါဆိုလို့ရှိရင်ဒီချက်ကို number 5ကခဏကြော်လိုက်တော့မယ်ကြော်လိုက်တော့မယ်နော်ခဏမဟုတ်ဒီချက်ကြော်ချလိုက်တော့မယ်ဒီကောင်တော့ဘလို့ကွာချလဲပါမေးတာဆိုပို့ပြီးတော့ formal ဖြစ်မှာပို့ပြီးတော့ခံမှာเนาะအဲ့ဒါဒီကောင်မပြောတော့ဒါဆိုရင် number 6ပဲလောက်တော့မယ် write a paragraph beginning there are two things for which I'm especially grateful to တော့လေ Arab တွေကိုကျေးဇူးတင်ထားတာအဲ့တော့ Arab တွေကိုကျေးဇူးတင်ရမှာအချက်နှစ်ချက်ရှိရဆိုအဲ့ဒီအချက်နှစ်ချက်ကို elaborate လုပ်ပြီးရှင်းသွားတာအဲ့တော့ယူရိုကဘာရေးရမှာလဲဆိုတော့လေလူအကြောင်းရေးရမှာအဲ့တော့ I'm especially grateful to my primary school teacher ပဲရေးရေး grandparents ကိုပဲရေးရေး parents ပဲရေးရေး best friend ပဲရေးရေး brother ပဲရေးရေး sister ပဲရေးရေး myself ပဲရေးရေးကြိုက်တာရေးဟုတ်ပြီเนาะအချက်နှစ်ချက်ပါမယ်အဲ့လူနဲ့ပတ်သက်ပြီးကျေးဇူးတင်ရနှစ်ချက်တော့ရှိပါတယ်ဆို you have to elaborate more about that ပို့ပြီးတော့ section ပေးရမယ်ရမလားရမယ်เนาะရမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျမကိုအဲ့ဒါလေးရေးပေးအခုရေးပေးเนาะအဲ့တော့ရေးနေတဲ့အချိန်မှာယူတို့ရေးနေရင်လည်းကင်မရာပိတ်ပြီးတော့စားလို့ရတယ်ဘာရမ်းစားနေလို့ရှင်เนาะကဲအဲ့ဆိုရင်အဲ့ဒါလေးကိုတချို့ကိုစလုံးရေးခွာလောက်တော့ရေးပေး80နဲ့100ကြားလောက်တော့ရေးပေးเนาะအဲ့ရောမှနည်းနည်းလေးစာပိုက်လေးရရှိမယ်နဲ့တူတယ်เนาะ100လောက်ပေါ့เนาะစလုံးရေး100လောက်ရေးပေးချောကဲ ချက် ဟုတ် အဲ့ဒီ a little history of the world ဆိုရင်အဲ့လိုမျိုး style နဲ့ပဲရှိတယ်ရ ဒီ style နဲ့ပဲရေးရမှာဟုတ်တယ် ဟုတ် ဒါဒီပုံစံလေးကိုတော့ example ပေးထားတာဒါပေမဲ့ကျွန်တော်ကဘာကွာသွားလဲဆိုတော့ तू က Arab လူမျိုးတွေကိုကျေးဇူးတင်တာကိုကျွန်တော်ကတော့ဒီရေးရေးမရေးတော့ကိုအနီးနဲ့ပတ်ဝန်းကျင်ကလူတွေကိုပဲရေးတော့မယ်ဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ तू က teacher ပေးထားတယ် grandparents ပေးထားတယ်အဲ့တော့ parents ရေးလို့ရတယ် close friend ရေးလို့ရတယ် siblings တွေရေးလို့ရတယ် cousin တွေရေးလို့ရတယ်ကြိုက်တဲ့လူကိုခေါ်ရေးလို့ရတယ်ဒါမယ်နော် okay ဟုတ် and while you are writing you can eat something okay လိုက်စားတော့အုံနောက်တွေအလုံးမလုပ်တော့ခါကြတော့နည်းနည်းတနာဝါရကြ ဟုတ်ကဲ့ပါ Nora, we are doing the exercise on page number 84, number 6, and you have to send that paragraph in the chat for me, huh? ဟုတ်ကဲ့
Okay, correct one. Burmese people, okay. Okay, correct, Julie. Is that an older sister or a younger sister, Julie? younger sister သူနဲ့ကမီးဖေအဲ့လိုပဲ Okay, မိကမပြီးတော့မလားသမီး ဟုတ်ပြီးတော့မှရှင်နိုင် ပြီးတော့မယ်တက်မော်တက်မော်ပို့လိုက်ပြီနော်ဘိုင်ဘာနေ Nora ပြီးတော့မလားသမီး 对，等你那摆布他呢。 နှစ်ပိုက်တွေ့ထားတယ်သမီးနှစ်ပိုက်စစ်ပြီးပါလေရှင် Burmese people ရောအရင်နေကျေးဇူးတင်တာ Okay ဆိုင်မောင်ချင်းမကောင်းတဲ့ခြားရကောင်းတာလေးယူပြီး ကောင်းတာလေးရွေးပြီးတော့ပြောရတာပါဟောကျတော့ကျတော့လူမျိုးကောင်းတာတွေအများကြီးရှိပါတယ်နော်အရင်ဘယ်ပြောမလဲကောင်းတဲ့ချက်တွေလည်းအများကြီးရှိတယ် ဟုတ်ချဂျပူတွေအဲ့လိုအဖိုးလိုဂျပူတွေပဲမကောင်းတာချင် Everything has like strong point and weak points, right? It's kind of like balance. Grandma, okay. Okay, correct them all. Okay, so we are waiting for Megabar's answer. Megabar ရဲ့အဖြေလေး။ဒီပြီးသလားလေးပို့ပြီးပါလားကျောင်း။နည်းနည်းလေးပိုက်ပြန်ပြေးသွားပြီလား။နည်းနည်းအုံနောက်အလုပ်ပြန်လုပ်ပြီလား လုံနေချင် စားရသေးဘူးချင်မလုပ်သေးဘူး ။ဘာလို့လဲဝင်းဝါ မစားရသေး မကြက်သေးဘူးလား။မကြက်သေးဘူးလားဟာလား ဘူးဟုတ်တယ်ထင်တယ် Baby story time is especially favorite to mom. Oh, brother. Okay. Is that a younger or older brother, Mikwa? older brother ဆို Older brother. Okay. Brother only, no? Yes, correct. Okay. ကဲဒါဆိုရင်ကျွန်တော်ဆက်သွားကြမယ်နော်ဆက်သွားမယ်ဆိုတော့ပြီးသွားပြီရောပြီးသွားပြီနော်အဲ့တော့ပြီးသွားပြီဆိုတော့ workbook သွားမယ်မေးကြမရှိဘူးမလားယမရှိတော့ပါဘူးနော်ကဲဒါဆိုလို့ရှိရင်နံပါတ်1တော့ကြော်ပြီးတစ်ချက်ကြော်ပြီးရမ်းလွယ်တယ်ဆိုတော့နံပါတ်2ကနေစလောက်အောင်နော်အဲ့တော့နံပါတ်2က page number ဘယ်လောက်မှရှိလဲဆိုတော့58မှာရှိတယ်58 58 က look at the study skills box and correct the mistakes in these sentences အဲ့တော့အဲ့မှာလေးသူက tips လေးပေးထားတယ်နော် some teachers use symbols to help you identify your mistakes ဘာကြောင့်ရှင်ကျွန်တော်ကစာစစ်လို့ရှင်ဆရာမတွေက symbol လေးပဲပေးလိုက်တာဘယ်နားမှာဘာပြောင်းနေဘယ်နားမှာဘာလဲဘယ်နားမှာမှားနေလဲဆိုတော့အမှန်အောင်မပြင်ပဲနဲ့နော်အဲ့လိုမျိုးတစ်ခါတည်း the sign လေးနဲ့ပြတာ okay for example like P ဆိုရင်ကျွန်တော် punctuation mistake လုပ်ထားတယ် SB so there is a spelling mistake. GR, there is a grammar mistake. WO, there is a walk order mistake. And there is a V for vocabulary and X sound for there is something missing there.
okay အဲ့တော့ sign လေးနဲ့ပြလိုက်ပြထားရှိရဆိုတော့ number 1ဆိုရင်သူက V လို့ပေးထားတယ်ဒါဆိုကျတော့ vocab မှာနေတာပေါ့နော်ဒါဆိုလို့ရှိရင် what is the matter of your present အဲ့တော့ vocab ကကျတော့လေ vocab နဲ့ spelling ကကျတော့ spelling ကကျတော့စလုံးပေါင်းလေးမှာ vocab ကကျတော့သုံးထားတဲ့ words ကမှာနေတာပြန်လဲသုံးအောင်မှာဆိုတော့အတိတ်ပဲဒါဆိုရင် what's the matter of your present လို့မမေးဘူး what's the subject လို့ပဲမေးတယ်ဆိုတော့ကျတော့ဒီည matter ဆိုတဲ့ vocab သုံးလို့မရဘူးလို့ပြောချင်တာ so how about number 2 there is a grammar mistake and the mistake has been underlined there so what is the correct answer of depends of ဘာဖြစ်ရမှာလဲ actually depends on depends on so there is a preposition mistakes which is a grammar mistake right so depends on how about 3 P has been given so there is a punctuation mistake right so what is wrong with graph photo what do we need there there is a punctuation mistake guys what do we need there comma yes we need a comma there graph photos the both are noun right so we can't write like that so we have to put comma between them graph photos and diagrams right so how about number 4 don't use too many pictures so there is a spelling mistake so what is wrong with TO2 it has to be double O yes double O yes too many pictures correct and 5 there's a great poster and put up it on the wall and there is a what order mistake. So the correct answer of put up it is put it up put it up. အဲ့တော့လေဆို put up it လို့ဘာလို့သုံးလို့မရလဲသိလားဒီဆိုရှင်းပြီလားမသိရအောင်ရှင်းဘူးလား ရှင်းရသေး မရှင်းရဘူးဒီကောင်က put up ကဘာကြီးလဲကျွန်တော် phrasal verb ကြီးဟုတ်တယ်နော်အဲ့တော့ phrasal verb ဆိုတော့ကျွန်တော် phrasal verb က verb နဲ့ preposition နဲ့ပေါင်းထားတာအဲ့ဒီမှာဆိုတော့လေ preposition sorry phrasal verb မှာတော့လေ separable နဲ့ non separable ဆိုပေါ့နှစ်ခုရှိရယ်သူက separable ဆိုရင်ခွဲထုတ်လို့ရတဲ့ phrasal verb non separable ဆိုရင်ခွဲထုတ်လို့မရတဲ့ phrasal verb အဲ့တော့ခွဲထုတ်လို့ရတယ်ခွဲထုတ်လို့မရဘူးဆိုတော့ဘာပြောချင်တာလဲဆိုတော့လေ separable ခွဲလို့ရတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီ put နဲ့ up နဲ့ပြောချင်တာကဒီ verb နဲ့ preposition ကြားထဲမှာ object ထည့်လို့ရရင်အဲ့ကောင်ကျွန်တော် separable လို့ခေါ်တာခွဲလိုက်လို့ရတယ်ပေါ့ပြောချင်တာကတော့ဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ put it up ဒါဆိုကျွန်တော်ခွဲလို့ရတယ်ပေါ့တချို့ဟာတွေကျကျွန်တော်အဲ့လိုခွဲလို့မရအောင်အဲ့သုံးထားတဲ့ verb နဲ့ preposition ကတ်နေမှာရ for example come across ဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ကောင်ခွဲလို့မရအောင် I come across this vocabulary somewhere in the magazine ဒါဆိုကျွန်တော်လေ I come this vocabulary across လို့ခွဲသုံးလို့မရအောင်ပြောချင်တာဒါဆိုရင်ခွဲလို့ရတဲ့ phrasal verb ရှိရယ်ခွဲလို့မရတဲ့ phrasal verb ရှိရယ်ပြောချင်တာက verb နဲ့ preposition ကြားထဲမှာ object ညှက်လို့ရတဲ့ phrasal verb တွေရှိသလို object ညှက်လို့မရတဲ့ phrasal verb တွေရှိရယ်ဒီကောင်ကကြတော့ကျွန်တော်ကညှက်လို့ရတဲ့ phrasal verb အဲ့တော့ညှက်လို့ရတဲ့ phrasal verb ကလေအမှန်တော့ကျွန်တော်လေဘယ်လိုသုံးအဲ့တော့ put up ကခွဲတွဲပြီးရေးလို့လည်းရတယ်ခွဲပြီးရေးလို့လည်းရတယ်ဒါပေမဲ့အကယ်၍အနောက်က object တွေကျွန်တော်လေ pronoun ဖြစ်နေရင်ခွဲရေးရမယ်အကယ်၍ဒီနေရာမှာ it နေရာမှာ noun phrase ထားတာတခုခု the pen လို့ဟာမျိုးဒါမှမဟုတ်ရှင် the picture လို့ဟာမျိုးအဲ့လိုမျိုးဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်အနောက်မှာထားလို့ရတယ်ခွဲလို့ရတဲ့ phrasal verb ဖြစ်ပေမဲ့လည်းအနောက်မှာထားပြီးရေးလို့ရတယ်ပြောတာသဘောပေါက်လားမသိရှင်take off your hat လို့သုံးလိုက်ရတယ်လို့ take your hat off လို့လည်းသုံးလို့ရတယ်အောက်ထုတ်ကိုချွတ်လိုက်ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်မျိုးဟုတ်ပြီနော်ကြိုက်တယ်လို့သုံးဒါပေမဲ့အဲ့နေရာမှာ pronoun ဖြစ်တဲ့ it ကိုသုံးမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ take it off လို့သုံးရမယ် take off it လို့သုံးလို့မရဘူးလို့ပြောချင်တာရမလားရှင်ဟုတ်ပါမယ်နော် okay ဒါဆိုရင်ဒီနေရာမှာကျွန်တော်ဒီ pronoun ဖြစ်နေတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ what order မှားနေတယ်လို့ပြောချင်တာအကယ်ဒီ it နေရာမှာ you noun phrase ဆိုရင်ထားလို့ရတယ်နော်အဲ့ဒါလေးတစ်ခုpoint လုပ်ချင်တာပါရှင်ရမယ်နော်အဲ့ဒါကျတော့အဲ့ရဲ့ phrasal verb တွေကလေကျွန်တော် ID ကြရင်လည်းပြန်ပါလာလိမ့်မယ်အဲ့ကြတော့အကျယ်ပြန်ချဲ့ပေးလိမ့်မယ်နော် number 6 ကကျတော့ you want your listeners to concentrate what you are saying ဆို s sound လေးဒါဒီလို s sound လေးပြန်မြှားထိုးရလို့ခေါ်လို့မြန်မာကျတော့ဒါဆိုလို့ရှိရင် there is something missing there right so which one is missing in this sentence on yes preposition is missing there right concentrate on what you are saying ရမလားရှင်အဲ့တော့လေဒီလိုဟာမျိုးကလေဆိုတော့မမေးလို့ရလဲဆိုတော့ဆောင်းပွဲမှာမေးလို့ရတယ်အဲ့တော့ line လည်းမတားပေးထားဘူးဒီကောင်းတွေလည်းမပေးထားပဲနဲ့ဒီ sentence မှာအမှားရှာပေးပါဆိုပြီးတော့ရှာခိုင်းလို့ရတယ်နော်အကယ်၍ဆောင်းပွဲမေးချင်ခဲ့သည်ရှိတော့ရမလားရှင် guys can you say မေးချင်ပါနဲ့လားချေအဲ့ချိန်ကြာသွားပြီ
အဲ့ဒီတိုင်းsentence ကမှန်နေရပြီเนาะအကုန်လုံးကြည့်လဲမှန်နေရဘယ်နာတိတိမှန်နေရဘယ်နာမှပြင်ကြမရှိဘူးဟုတ်တယ်မလားကဲဒါဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်နံပါတ်3ကကြတော့မရေးတော့ဘူးကြော်လိုက်တော့ဘာလို့ဆိုတော့ဒီကောင်ကကျွန်တော်ဘယ်ကောင်နဲ့သွားချိန်မှလဲဆိုတော့ course book ထဲကမမိလားကျွန်တော် tips လေးလေ tips လေးမှာ how to get it right ဆိုဘာဖြစ်လို့လဲ make it visual ဆိုဘာဖြစ်လို့လဲအကုန်လုံးအကြောင်းပြချက်တွေအကုန်လုံးဒီမှာပေးထားပြီးသား course book ထဲမှာဆိုတော့ကျွန်တော်မလုပ်တော့เนาะကြော်လိုက်တော့မယ်ကြော်လိုက်ပြီးရင် number 4လေးတော့လုပ်မယ် number 4ကကြတော့ you just have to choose the correct option for each of the sentence correct option လေးယူပေးအောင်เนาะ number 4လေးလုပ်ကြည့်အောင်လားဆိုSo shall we check? Shall we check? Oh, wait, I'm at the last line. Okay. So shall we check now? Yes. So tell me the answer for number 1. Could you follow or follow? Follow. Follow. Yes. We have to use the infinitive one, right? So how about number 2? Did you think I was knowledgeable or knowledge about my subject? Knowledgeable. Yeah, it's really an adjective there, right? Knowledgeable about. So how about number 3? Was I speaking Clear. Clearly. clearly? We need an adverb there, right? Clearly, correct. So how about number 4? Were the pictures clear or clearly? Clear. Here. Here. So for this one, we need an adjective, right? So how about number 5? Were there too much or too many pictures? Too many. Too many. Too many, as that is countable now, right? And how about number 6? Should there be less or fewer pictures? Fewer. Fewer. Fewer for countable now, right? So yes, fewer. So how about number 7? Smooth. Smooth. Smooth, yes, we need an adjective there, smooth.
And let's move to the number 8. What is number 8 answer? Bored. Bored. Yes, we are talking about the feelings, right? So yes, bored. And let's move to the second part, number 9. The beginning, make or making? Making. Making, yes. Spend a little time at the beginning, making your audience feel comfortable. Correct. So how about number 10? To Interrupt. interrupt, we need an infinitive there, correct? And how about number 11? Look at. If you look at, yes, correct. Look at the audience. So you have to give eye contact, right? So you have to look at the audience. And how about number 12? Illustrate. Illustrate, correct. 13? Quickly. Too quickly and too Slowly. correct. So did you get all the answers for number 4, everyone? Yes. Yes, ရမယ်နော် Okay ဒါဆိုရင်ကျွန်တော်တို့နောက်ထပ် Okay ဒါဖြေပြီးသွားလားကျွန်တော်မဖြေရသေးဘူးလား Okay အဲ့ဆိုဖြေလိုက်ရအောင်နော်ဒါလေးနေ့ကဖြေလိုက်လားလို့ So as usual some of the words are missing there, so you have to fill the blanks by using only one word. Okay.
So shall we check now? So what have we got for number 1? I am not going going to make, yes, correct, going to make a long speech, but how about number 2? I Correct. I just want to say a few things things. Things. Correct, things about what we have all been doing. How about 4? In the in the last year. In the last year, over the last year, over. Huh? So how about number 5? I would like to begin. begin. Okay, I would like to begin by. I would like to start by. Okay, start not start begin. Say that no. So how about number 6? Congratulating you all on doing. Very well. Very well. So well. very well. Yeah. So well, very well, not academically. And the exam results are blank, but The best. The best. the best we have ever had. And I No. know, yes, I know you have all worked really hard to Achieve them. achieve them, to get them. Yeah. No? And how about number 10? In Progress has been particularly good in In. math, English, science. Correct. And how about number 11, which is very encouraging. Yes, very encouraging. Moving on now to other blend of the curriculum. part. Other part, other area. Other side? Yes, correct. Other side ဆိုရင်မရဘူး Huh? Other side ဆိုပြီးထည့်လိုက်ရင်ရ Other side တော့မရဘူးတမီး side တော့မရဘူး part လို့ပဲရနော် part ရမယ် area ရမယ်သူက script ထဲမှာ area လို့ပြောသွားတာနော် another area other area လို့ပြောသွားတာအဲ့တော့ area ရတယ်အကေ part ထည့်ထားလဲရတယ် side တော့မရအောင်နော်အဲ့ဆိုအနောက်မှာ off the curriculum မပါနေတဲ့အတွက်ကြောင့်နော် like music drama blend sports 13ပြော and sport and sport correct we need a conjunction there right so we have a wonderful concept blend the end of the olden time at the end of the yeah အဲ့မှာဆို in the end မရအောင်ဟုတ်တယ်နော် at the end မှာရအောင်ဆိုတော့အနောက်မှာ olden time ဆိုရယ် specific time လေးပါတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့ so how about number 15 perform Perform by yes ရတယ် perform by ဒါ script ထဲမှာဒါ given by နဲ့တုံးသွားတာရတယ် perform တုံးလည်းရတယ်နော် perform by given by the school orchestra and this blend we also have an evening so 16 by this time and this this time ရပါတယ် this time နော် this time ရတယ်သူ this year လို့ပြောသွားတာ script ထဲမှာကြာလေရတယ် this time တုံး this year ပဲတုံးနော် we also have an evening when blend school jazz band ပါထည့်ထားလဲ17 the school yes အတကယ်လေးပဲလို့နေရဟုတ်တယ်နော် the school jazz band perform for students with students with the students and their family ကျောင်းသားတွေနဲ့သူတို့ရဲ့မိဘတွေကိုမိသားစုတွေကိုဖျော်ဖြေတာဟုတ်တယ်နော်ဒါဆိုလို့ရှိရင် students and we need a conjunction the connecting words တွေလို့နေရအိမ်မှာနော် and their families so how about number 19 it was a huge ဘာလို့ပြောပါလဲ success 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 and thoroughly enjoyed by everyone and we have just had the end of year ဆိုတော့လေအမှန်တော့အဲ့မှာကျတော့မလိုတော့ဘူးဟုတ်တယ်နော် sentence ဆိုတော့ပြည့်စုံနေဒါဆိုလို့ရှိရင်ကျတော့လဲပဲဆိုတဲ့စလုံးထည့်လို့ရတယ်ဆိုတော့ we have also just had the end of year so written by drama teacher so yes year play right which was written by our drama teacher yes drama teacher drama ဆရာမဟုတ်တယ်နော် Mrs. Akin လို့ပြောထားတဲ့ကျွန်တော်အရှိမ teacher ထည့်လိုက်မယ် again another business so how about 23 what have you got for 23 atဟုတ်တယ် at the inter school sports event we plan get first place but လို့ပြောထားတော့ရလားမရလား မရ မရဆို we didn't yes correct we didn't get first place but we did blend
compete. But hey, we We did did compete. compete ပြန်ခဲ့လို့ထည့်လိုက်တာအမှန်တော့ we did well ကောင်းကောင်းလုပ်ခဲ့ပေမဲ့မရခဲ့ဘူးသူကဟုတ်တယ်နော်ပြောချင်တာသူတော့မရခဲ့ဘူးဒါပေမဲ့ငါတော့အကောင်းဆုံးကြိုးစားခဲ့တယ် we did well နော် we did well လို့ပြောသွားတာသူက we did compete ဆိုရင်ကြတော့ကျွန်တော်နည်းနည်းလေးပြိုင်တော့ပြိုင်ခဲ့တယ်ပေါ့နော်ပြိုင်တော့ပြိုင်ခဲ့တယ်ဒါပေမဲ့မရခဲ့ဘူးဆိုတော့တကယ်ပါတယ်ပြိုင်ခဲ့ပြီမယ်ဒီမှာကျတော့သူတော့မရခဲ့ဘူးဒါပေမဲ့ငါတို့အကောင်းဆုံးလုပ်ခဲ့တယ်လို့ပြောချင်တာနော်အကောင်းဆုံးလုပ်ခဲ့တယ်ဆိုတော့ emphasize လုပ်ချင်တာအဓိကကတော့နော် so number 26 we won 2 silver medals 4 yes swimming အတွက်ကိုရခဲ့ဆိုတော့ for swimming so again well done to the မှာပို့ပြီးတော့ familiarity လေးဖြစ်စေလို့ကျွန်တော် our athletes and swimmers နော်ငါတို့ရဲ့အားကစားသမားတွေနဲ့အေးကုသမားတွေကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ် blah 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 ပေါ့နော်အဲ့တော့ထည့်လိုက်ရပါတယ်နော်ထည့်လိုက်ရ our ထည့်လိုက်ရသူက script ထဲမှာဆို our နဲ့ပြောတာနော် our athletes and swimmers ကဲအဲ့ဆိုညမလားရှင်အဖြေလွတ်တော့တာရှိသေးလားမရှိဘူးနော် okay အဲ့ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဒါလေးတစ်ခါလေးတွဲလိုက်မယ်နော်Link these words and phrases from a text with the correct definition. So words and there is a definition. So we just have to match. So tell me the correct definition for number 1. Link. C. Connection. Right? Correct. Community. H. Yes, correct. The people living in a particular area. How about pleasure? A. Guys, can you hear me? Yes. A. Yes. Pleasure got A. Correct. How about charity? 4. F. F. Correct. How about available? B. B. How then? You know, you be yet I don't say separate. E. 6. E. Correct. Yes. E. Achieved. G. Look forward to ကြတော့ D. D ပဲကျန်တော့ဟုတ်တယ်နော် D ပေါ့ Yes ကြောက်လားရှင်းလားဆိုရင်သာတကြိမ်ပြီးတဲ့နေမှာ line ကကြာသွားတယ်ကြားရသေးလားဒီချက်ကို ကြားရတယ်ချေ ကြားတော့ကြားရပြီမဲ့ line ကမကောင်းနေဘူးဟုတ်တယ်နော်အခုကြောက်ကောင်းတယ်လေစာပြောနေမကောင်းတော့စာပြောနေမကောင်းခဏလေးဆက်တော့ချိတ်လာတယ် Okay ရပြီလားနည်းနည်းပိုရသွားတယ်ခဏလုံးဝရန်နေတာကဲဒါဆိုရင် number 3 လေးလည်းတစ်ခါလေးဖြည့်လိုက်မယ် and read the conversation and report is a reported space again reported space မှာလည်းကျတော့လေအရင်တော့ကကြတော့ပြောရလို့မပါလို့ရှိရင် set သက်ပြောတယ်ပြောရလို့ပါလို့ရှိရင် told သက်သုံးတယ် question ဆိုလို့ရှိရင် ask တွေသုံးတယ်ဟုတ်တယ်နော်အဲ့တော့အဲ့ဒါတွေအပြင်ကျတော့ဒီ words တွေလည်းသုံးရသေးလို့ပြောထားတာအဲ့တော့ while reporting a speech or conversation you can avoid repeating or set အဲ့တော့ set ကိုပဲထပ်ခါလည်းသုံးကြမလို့ဒီ verb တွေကိုလည်းကျတော့ alternatively သုံးလို့ရတယ်လို့ပြောချင်တာအဲ့တော့ at answer command exclaim offer remark reply response suggest ဒီကောင်တွေအကုန်သုံးလို့ရတယ်အဲ့တော့ဒါမဲ့ကျတော့ verb 2နဲ့ပေါ့နော် added to answer to command နော် exclaim suggested အကုန်သုံးလို့ရတယ်ဟုတ်ပြီနော်ဒါဆိုလို့ရှိရင်တစ်ခါလေးပဲဖြေလိုက်တော့မှာပေါ့ဆိုတော့ reported speech ကအရန်လွယ်သွားတယ်မှာယူလို့ sum up ဖြေပြီးသွားတယ်ဆိုတော့နော်အဲ့ဒါဆိုလို့ရှိရင် number 2လေးပြောင်းပြပါအောင်ဆိုတော့ number 2 Mrs. Lewis replying that this one ဒါကိုပြောင်းမယ် replying that she ပြောင်းလေ She like ဟုတ်တယ်နော် she likes to keep keep parents informed
about About what what was going on. was going on မလေးခုမှအသက်တင်တာကြာနာပဲကြည့်ပါအောင်အသက်တွေပြန်ဖြစ်သွားလိုက်တာပြောမနေနဲ့เนาะ okay ဒါဆိုရင် Mr. Smith said that Mr. Smith ဆိုတော့ဒီ sentence လေးပေါ့ဒီ sentence လေးကိုကျွန်တော် report တက်ပြန်ပြပေးပါအောင် said that She hey Mr. Smith Mr. he thought thought ဟုတ်ပြီ he thought the new drama studio was a very good idea. yes correct the new drama studio was a very good idea correct ဒါဆိုလို့ရှိရင် how about number 4 number 4ကကျတော့ he added that အဲ့တော့ထပ်ဖြည့်ပြီးရပြောရဲဆိုတော့ he added that I think this sentence right he offered to help the ladies of this one The school yes would the school need would will need need equipment for for the the new new studio. new and studio yes and and he offered to help to help with the lighting. lighting. Yes, correct. A solution. Next, he said that this one His His company company specialized, yes, in in stage. stage lighting. lighting. Correct. Mrs. Louis said that this one. She She had had yes been- had She been had been thinking about thinking about ways, ways of of raising the money money for for the the equipment. okay. Hey, think em là reporter speech ကနည်းနည်းလေးကြောင်နေသလိုပဲသိသေးရနော်ဆိုတော့ test တွေပြသိပါတယ်တော့တရားကိုမေ့ကုန်မလားတို့ကြည့်ရအတင်းအရင်ကြီးကြည့်လိုက်ပြောနေရတာဒါဆိုဒီကောင်းလေးဆိုအလွယ်ဆုံးပဲဟုတ်တယ်မလားဘာမှပြောင်းကြအောင်မလို့ကျွန်တော်ခက်တာက question words တွေနဲ့ချိန်တာတွေဟုတ်တယ်နော်အဲ့ဒါတွေကမှပိုအောင်ခက်တယ်ဒီကောင်းလေးကနည်းနည်းလွယ်တယ်မခက်ဘူးနော်ကဲဒါဆိုလို့ရှိရင်နောက်ထပ်ကနောက်ထပ်ကမရှိတော့ဘူးဆိုတာလေ okay ဒါလေးလုပ်ကြည့်လိုက်မယ်နော်from ideas into words အဲ့မှာ Read Alicia's talk about her hometown. Which of the following does she do? Right, yes or no မှာလေးတို့ကလေ situation လေးပေးထားတယ် If he did that, you have to say yes. If he didn't do that, you just have to say no. For example, like she welcomed the audience. So did she welcome the audience according to her presentation speech? Welcome လို့သွားလား No. No ဒါဆိုရင်ကျွန်တော်ဒီမှာ no လို့ရေးပေးလိုက်ဦးမယ်ဒါလေးပဲနော်ဒါဆိုကျွန်တော် number 60 yes or no လေးပဲရေးပေးပါဟိုနေ့ကပြုံးစီဖြစ်နေပြန်ပြီဘာတွေပြုံးစီနေအောင်လဲဝင်းဝါနဲ့ကြိုးလေးနဲ့ 钱钱。 ဝင်းဝါနဲ့ကြိုးလေးနဲ့ပြုံးစီဖြစ်နေရလို့ဘာတွေပြုံးစီဖြစ်နေပြန်တာတော့ဒါနိုင်ချင်းပြုံးစီဖြစ်နေကြလားဟေး7 minutes ပဲ ချက်ခုနမေးတော့ yes လို့ဖြေလိုက်တာအဲ့ဒါကြောင့်မင်းကမှန်းပြီးဖြေလိုက်လွဲတယ်လို့ အင်းစဲကိုမယုံနဲ့နော်ဝင်းဝါ
So shall we check? Yes. Shall we? Okay. So the second one is she gave an outline of what she is going to say. Did she do that? Yes. Yes. How did she do that? Which one? Outline beta. The first paragraph. The first one, right? I'm going to divide my talk into 4 parts. So she gave an outline of what she is going to say, right? So the first paragraph is correct. So how about number 3? She made it clear what she studied in the first session. Did she do that? Yes. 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 How? Which phrase did she use? First of all, First of all, yes, correct. So how about number 4? She showed that she studied a new section of the talk. Did she do that? Session 9 ပြီဆိုတဲ့ဟာလေးကိုသူပြသွားတာ yes. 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 Moving on now to right? Moving on. Yes. Moving on now to. So how about the last? Sorry, she gave examples. Example ပေးပါလား No. ပေးရလေ Sports events such as swimming, rowing, canoeing. These are examples. She used the word such as, for example, right? တနိုင်တော့ကနေဆိုတော့ဖျောက်ပြက်နေဖြစ်ကုန်ပြီ Okay. Number 4, she addressed the audience directly. ခေါ်ရအောင် Yes. Yes. What is that? What more could you want? What more could you want? Or you might ask, right? She did address to the audience directly. ဆိုလို့ရှိရင်ဒီချက်ကိုလေဒါလေးအိမ်စာလုပ်ခဲ့ပြီအိမ်စာဒါလေးကတော့တောက်ကြနေစင်မယ်ဟို presentation နဲ့မဆိုင်ဘူးเนาะအဲ့တော့ presentation အစမ်းလို့သဘောထားလိုက် तू ကဘာလေးရေးဦးမယ်လဲဆိုတော့ तू က speech ခုလုံးပေးထားတယ်ဆိုတော့အဲ့ speech ကိုကြည့်ပြီးတော့မှကျတော့လေ तू က idea လေးရေးပေးရမှာအဲ့တော့ slide ထဲမှာ तू slide အားလုံး6ချက်ပေးထားတယ်6ချက်မှာ तू တစ်ချက်ကိုရှင်းထားတယ်အဲ့တော့ तू က hometown ဆိုပြီးတော့ तू title ရိုက်ထားမယ်ပြီးတော့လို့ရှိရင် photo မှာကျတော့လေ तू ကသူတို့မျိုးရဲ့ lake ပုံလေးကို तू ပြထားမှာဒီမှာ photo showing ဆိုပြီးတော့ तू ပေးထားပြီးသားဟုတ်ပြီနော်ဒါဆိုလို့ရှိရင်ဆိုတော့နောက်ထပ် slide တွေအတွက်ဘာစာရေးထားမလဲအဲ့တော့သူ့ရဲ့ notes တွေကကျွန်တော် take note down လေးပြန်လုပ်ပေးရုံပဲဟုတ်ပြီနော်ပြီးသွားလို့ရှိရင်ဘာပုံပြထားမှာလဲဆိုတော့ idea လေးပေးရုံပဲလောက်တတ်မလားရမလား How? ဟုတ်ရမယ်နော်ဒါဆိုရင်အဲ့ဒါလေးကိုကျမတို့တောက်ကြနေမှာဒါလေးကိုဖြည့်ထားပြီးတော့မှ Viber ကနေပို့ပေးပါရှင်အဲ့ဆိုရင်ကျွန်တော်နည်းနည်းလေးဒီ slide ထဲမှာစာရိုက်တက်လားမရိုက်တက်ဘူးလားထည့်တက်လားမထည့်တက်ဘူးလား photo idea လေးရောဘယ်လိုရှိလဲဆိုတာနည်းနည်းလေးဖတ်မှန်းလို့ရသွားပြီပေါ့နော် user presentation ချိန်လေးကိုအဲ့ဆိုရင်ကျွန်တော် number 2လေးအိမ်စာလုပ်ခဲ့ပေးပါဒါလေးကိုတောက်ကြနေစစ်ပါမယ်ရမယ်နော် okay so I'm gonna stop right here for today so is there any question for today's lessons guys No question. No question. as usual no okay no question so bye bye guys we'll see you again on Bye-bye. Friday bye.